Шьыжьнаҵы Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ауаа ццакы-ццакуа ирҭаху ашәыра уҭраҭыхи раахәара иаҿуп. Аҭыҩцәа ракәзар, раалыҵ инахаахоит, ауаҩ илаԥш адхалартә иқәырҵоит. Араҟа доусы игәы иақәшәо ааихәарц илшоит. Амандарина, апаҭарқал, акиви, ахәырмарҩа, аџьынџьыхәа уҳәа аҭыԥантәи аалыҵқәа маҷым. Аҟәатәи аџьармыкьа ҭагалантәи аԥшшәқәа рыла иҩычоуп. Рита Пачлиаԥҳа хадаратәла илҭиуа Аԥснытәи ашәырхқәа роуп. Зегьы аҭыԥантәи аалыҵоуп. Иабантәи иааҳго, ақыҭарақәа ҳамоуп, ақыҭара аҟынтә иааҳгоит. Сеидру Ешыра, Кындыӷ, Кәтол, Џьгьарда, Ахьа. Сеидру, иаажәбо зегьы-зегьы аҭыԥантәиоуп. Ҵыԥх иаҳа ирацәан, сынтәа иаҳа имаҷуп, рыхәқәагьы иаҳа ицәгьоуп. Сара есымша аҭыԥантәи исҭиуеит, ахаан аҟантәи исҭиӡом. Ауаагьы ирдыруеит, иааиуеит, исымоуп есымша абибара бзиан. Ахәқәа ҳрылацәажәозар? Ахәқәа ҽырыԥсахит. Макьана иԥсахуп, нас иҟало сыздырам, имаҷуп зегьы сынтәа. Амандарина ахә цәгьоуп, ахәырма акәзаргьы рыхәқәа цәгьоуп макьана. Имаҷуп, избанзар, ари авонючкақәа рацәоуп, иаԥхасҭарҭеит ирацәаны, имаҷуп зегьы ашәырқәа зехьынџьара. Ахьа уи Ҷлоунтә исзааргоуп. Рита Аԥсны иааӡаз ашәыр лҭиуазар, Нели Адлеиԥҳа еиҳарак аҳәаанырцәынтәи иааргаз ауп илҭиуа. Иаҳҭиуа аҭыԥантәи аалыҵ акәӡам. Наантәи иаагоуп, Урыстәылантәи аҭыԥантәи аалыҵ сынтәа аарҩарахеит, уаара аураҭыхқәа ҟамлаӡеит. Краснодар, убрантәи иааргоит зегьы-зегьы, амни апырпыл ҳара ҳтәоуп. Аиаҵәа апырпыл, егьырҭ зегьы-зегьы иаажәбо зегьы-зегьы Краснодарнтәи аграница иахысуеит, убрантәи иааргоит. Мызқәак раԥхьа усҟан иҳаман аӡаҵындрақәа аан, зегьы-зегьы ус ибзианы иҟан. Ауҭраҭыхтәқәа зегьы-зегьы ибзианы икәаԥӡа иҟан, аха уи ҵыԥх еиԥш сынтәа иҟаӡам. Ҵыԥх иаҳа ибзиан. Ақәа уан, аарҩара аӡамызт, аҽаҩрақәа уаара ибзианы иҟамлаӡеит. Иара аԥшҵәыҟьа ҟамлаӡеит, сынтәа ибзианы, аҟәыд бзианы иҟамлаӡеит. Ахәырма ҳаман ибзианы инҵәахьеит, аҳа ҳаман ибзианы инҵәеит. Аҭыԥантәи иаагақәаз ибзианы, аҳа бзиоуп абыржәы, акефир ҳацоит ибзиаӡаны, амандаринақәа ыҟоуп, алимонқәа ыҟоуп. Амандарина хаауп даараӡа, аҳа кефир хаа, усгьы кефир аҳада аӡәгьы имаӡам Аԥсны. Уигь ибзианы иҟалеит абыржәы, кәаԥӡа ицоит ашьашьача. Ахәқәа ртәы ҳрылацәажәозар, ҵыԥхи сынтәа еиҽҳарԥшызар? Сынтәа иаҳа еиҳауп. Шықәсыцыԥхьаӡала иаҳа-иаҳа еиҳау иалагеит. Аҭира знапы алаку русураҿы ирымоуп рхатәы маӡақәа. Ашәыри ауҭраҭыхи уахьрыхәаԥшуа, иаасхәындаз уҳәо уҟарҵоит. Аџьармыкьаҿы иқәгылоу реиҳараҩык иаахәаны изҭиуа роуп. Аҭыҩцәа реиҳараҩык ацәажәара мап ацәыркуан, аха иҟан мап ҳцәызымкуазгьы. Есымҵо ашәыр аҭыԥантәиуп, ахьа Џьалантәи исзааргеит. Абҳәа, ари аҭыԥантәиуп, ари Естонкантәи исзааргеит. Амандарина усгьы иаҳа иаҳтәуп, Ешырантәи иааргеит. Иумхәышәтәыр ашәыр ҟалаӡом. Изхәышәтәу ажәҩан араса ибзиоуп сынтәа, Џьалантәи исзааргаз, ирхәышәтәит азы ибзиоуп. Егьыс иумхәышәтәыр, абжеиҳараӡак хәаԥсоуп иаарго. Иуҭиуа ахаҭа бзиазароуп, иануҭиуагьы угәаҳәан иуҭиуеит, ани ибааԥсу иусыҭиӡом. Аԥхын аҭыԥантәи аалыҵ еиҳа ирацәан, уажәазы акырӡа имаҷхеит ҳәа азгәарҭон ҳзыҿцәажәоз. Убас шакәугьы, Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи аџьармыкьаҿы ианнеиуа аҭыҩцәа гәырӷьаҵәа ирымоу раалыҵ агьама дырбоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.